Ratako, welkom in. Eins og mikilvægasta þróun sem hefur átt sér stað fyrir mannkyn allt og vissulega Ísland upp á síðkastið internetið. Það mjög lítil ágreiningur þá staðreyndir nú verum, en með tilkomu internetsins vegna eðlis þess að þá eru komnar nýjar ógnir og nýjar áherslur sem þarf að setja hvað varðar lög, hvað varðar ýmsa þætti, til dæmis friðhelgi einkalífsins, tjáningarfrelsi, mikið til. Og mér langar að tala við ykkur tjáningarfrelsi og hvernig það eru nú veru, hvað vantar upp á það hér á Íslandi sérstaklega. Nú, það eru nokkrar svona klassískar ógnir út allan heim sem varða tjáningarfrelsi. Eða vefsíðu lokað eða það einhvers konar aðgerðir gegn aðstandum vefsíðu, þá það í hinum stóra heimi venjulega höfundaréttarmál sem stærsta ógnin, þar að segja núverandi höfundaréttarlög gagnvart tjáningarfrelsi á internetinu. Hér á Íslandi hins vegar, þá ekki höfundaréttarlög sem stærsta ógnin, heldur meiðyrðalög. Og upp á síðkasti sérstaklega hefur mjög mikið af meiðyrðamálum sem eru klárlega farin að skarast mikið inn í íslensku umræðu og þvælast mikið fyrir. Og nýjasta dæmið það alltaf nýjasta dæmi, er meiðyrðamál gegn fréttamanni RÚV. Nú svo komið að ÖSE, Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu, farin að senda fyrirspurnir til Íslands til þess að athuga hvort það sé komin hérna, tími til þess að grípa inn í að einhverju leiti. Bara að skoða hvort að hér sé orðið komið svona málefnalega kuldi þannig að fólk þori ekki lengur að skrifa blogg og þori ekki lengur að skrifa fréttir vegna þess að meiðyrðalöggjöfin þannig að hún refsar mönnum fyrir það að gera vinnuna sína. Og þetta gerist aftur og aftur og aftur og aftur. Og það eru fleiri lög, guðlasti bannað á Íslandi en þann dag í dag, það stenst stjórnarskrá, það flýgur gegnum Hæstarétt. Og ef maður lítur yfir sko lögin sem að hamla tjáningarfrelsi á Íslandi, þá þau mjög mörg, þau mjög víðtæk og þau eru hvað hörðust þegar kemur að þessari verðmætu æru manna. Nú það ekki þar með sagt að það þurfa að afnema öll lög hérna höfundarétt eða meðalög. En það þarf að laga þau. Það þarf að laga þau að breyttum nútíma. Þannig að nútíminn eins og hann í dag upplýsingaöldin. 21. öldin ekki svo sama þegar kemur að upplýsingum og það var í gamla daga þegar meðalög voru upprunalega hugsuð og vissulega höfundaréttarlög voru upprunalega hugsuð. Núna heimurinn sá að við deilum upplýsingum hraðar og meira heldur nokkuð sinni fyrir og þá komnar nýjar ógnir inn á. Sérstaklega hvað varðar tjáningarfrelsi og það að maður geti sagt hluti sem að manni finnst, sem að telur vera rétta, án þess að eiga á hættu að vera kærður, jafnvel settur á hausinn, jafnvel að vinna málið, hugsanlega. Þetta eitt af því sem að þarf að laga á Íslandi, strax í gær. En þeir eru fleiri málefni auðvitað, það eins og beint lýðræði. Píratapartíð eini flokkurinn sem að hefur sko farið mjög ítala út í hugmyndur beint lýðræði gegnum netið. Það eru vankantar þar á, það er margt sem þarf að pæla í þar, það ekki svo einfalt að mann einfalt að setja á beint lýðræði. En fremur ekki svo einfalt að mann einfalt að afnemi meðalöggjöf eða afnemi höfundarétt, þetta ekki það einfalt. Píratapartíð eini flokkurinn sem að stendur fyrir þessum málefnum og hugsar til enda, hugsar þau rökrétt og raunhæft og vill breyta þessu til betri vegar. Það meira sko... Þegar kemur að tjáningarfrelsi sérstaklega, þá er svolítið miskilin hugmynd það hvað þýðir ábyrgð. Það alltaf sagt að öllu frelsi fylgi ábyrgð, sérstaklega tjáningarfrelsi. Fólk fljótt að segja að þetta, þessi ábyrgð, hún gerir að verkum að við megum basically banna hvað sem megum banna að segja allt. En þótt að vissulega fylgi ábyrgð tjáningarfrelsinu, þá hún kannski ekki endalega hjá þeim sem segir, heldur líka hjá þeim sem hlustar, þeim sem heyrir. Við þurfum að geta lesið Mein Kampf eftir Adolf Hitler án þess að breytast í nasista. Það okkar ábyrgð þegar við lesum hana. Það ekki ábyrgð bókaútgefandans, það ábyrgð ykkar. Þið þurfum að geta lesið Biblíuna án þess að meina konum að fara í menntastöður. Sem þar, by the way, svona, það var ekki á hreinu. Það ykkar ábyrgð að túlka þetta rétt. Það ykkar ábyrgð að geta séð það ljóta í heiminum á internetinu ekki í Morgunblaðinu og ekki í Fréttablaðinu og sem gamla 2000 aldar Íslandi, þar sem við höfum ekki aðganga sem upplýsingum, en sem nýja heimi þá höfum við aðganga upplýsingum sem þið berið ábyrgð á að túlka sjálf, þjóðin. Ekki bara útgefendur og ekki bara þeir sem skrifa, ekki bara þeir sem deila skoðunum sín. Og þetta væri sjálfsagt einfaldur punktur þar sem að tjáningarfrelsi almennt þykir vera til staðar. Ef maður spyr meðal Íslending, þá segir þeir, jú, við búum við tjáningarfrelsi. En
það bara mjög auðvelt að sýna fram að það alls ekki það einfalt. Þá alltaf, náttúrulega höfuðið á vandamálum eru meiðilalög, sem kannski eitt af því fyrsta sem það taka til. En auðvitað þetta ekki einu málstaður Píratapartísins. Við fyrir líka út í upplýsingafrelsi sérstaklega, sem líka afar mikilvægt núna. Friðhelgi einkalífsins, sem að virðist ekki alveg vera á hreinu þegar kemur internetinu og upplýsingaöldinni almennt. Og öll svona málefni sem að varða vandamáli sem steðja að okkur núna við tilkomum internetsins sem að hefur ekkit verið dílað við áður. Við bjuggum aldrei í þessum heimi. Þessi lög ekki hönnuð fyrir upplýsingaöldina. Og núna þurfum við að gera eitthvað í því og til þess hér Píratapartíð. Takk fyrir.